Ӗҫ укҫи тӳлессипе республикӑри тепӗр предприятире лару-тӑру ҫивӗчленнӗ. Шупашкарти трикотаж фабрикинче виҫҫӗмӗш уйӑх шалу памаҫҫӗ. Тӳсӗм пӗтнӗ ҫынсем паян предприяти умне пухӑнчӗҫ. Вот декабрь уйӑхӗнпе пире укҫа памаҫҫӗ. А мӗнле пурӑнмалла ҫын? Подработкӑна ҫӳрес пурте ҫӳреймеҫҫӗ-ха подработкӑна унта-кунта. Килте лармалла, камӑн кредит тӳлемелле, камӑн садикшӗн тӳлемелле, камӑн шкулшӑн тӳлемелле. Предприятире тӑрӑшакансем ахальтен мар хумханаҫҫӗ. Ӗҫлекенсем умӗнче ӗҫ укҫин парӑмӗ паянхи куна 6 миллион тенке ҫитнӗ. Лару-тӑру хӑҫан лайӑхланасси паллӑ мар. Пуҫлӑхсем те час-час улшӑнаҫҫӗ. Пухӑннисенчен чылайӑшӗ кунта нумай ҫул тӑрӑшать. Урӑх ӗҫ тупма йывӑр вӗсене. Вунсаккӑрта килнӗ те ӗмрипех ҫакӑнта ӗҫлеп. Но шалк каяс килмест вӗт-ха. Ҫакӑнта пӗтӗм пурнӑҫа ҫакӑнта хунӑ. Оборудовани мӗннисене, станокӗсене пӗртек лайӑхлатмалла та веҫех ӗҫлесе кайма пултарать. Цехӗсем лайӑх. Ҫынсем ӗҫсӗр аптӑраҫҫӗ. Уйӑхне пӗрер-икшер е виҫшер кун кӑна станок умне тӑраҫҫӗ. Пуш уйӑхӗнче пачах ӗҫлемен. Пирӗн кашни зарплата вӑхӑчӗ ҫитет, укҫа памасть, памасть. Мӗн тумалла? Давай забастовка ларатпӑр, 520 сехет. Вара пире укҫа параҫ только. И то сразу мар. Малтан начальство патне каҫма, начальство пире вӑрҫать. Вара ларсан-ларсан вара тупса параҫ укҫа пире. Вот параҫ. Тепӗр уйӑх ҫитет, каллех задержка. Миҫе виҫ тӑватӑ уйӑх ҫав укҫа илтӗмӗр-ха. Паян 10 000 те тухмасть укҫа пирӗн. А малтан 15, 18 илнӗ. Ну, темиҫе ҫул каялла. Халь вообще сахал илетпӗр. 7-8 пинте илетпӗр. Вот 5 пинте илни пулнӑ. Ӗҫлеместпӗр пулассӑн, это производствӑн только тӳлеҫ пулассӑн. А ҫын мӗнле пурӑнмалла? Кӑҫалхи нарӑс уйӑхӗнче ӗҫ тӑвакан директор пуканне йышӑннӑ Наталья Емельянова пухӑннисене фабрикӑна шала кӗме йыхравларӗ. Ӗнертен раштав уйӑхӗшӗн ӗҫ укҫи тӳлеме тытӑннине пӗлтерчӗ. Ҫавӑн пекех хӗрне вӗҫӗнче кӑрлач уйӑхӗпе ҫыхӑннӑ парӑма пӗтермелле. Ертӳҫӗсем предприятие ака уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче туллин ӗҫлеттерсе яма шантараҫҫӗ. Хальлӗхе станоксем чарӑнса ларнӑ. Материал туянма укҫа-тенкӗ ҫитмест. Ку тӗлӗшпе банкран кредит илме документсем тӑратнӑ. Продукцие туянас текенсем пур. Апла пулсан ҫынсем ӗҫсӗр лармӗҫ терӗ ҫӗнӗ пуҫлӑх. Трикотаж фабрикинчи лару-тӑрӑва правительствӑра та асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Экономика министрӗ Владимир Аврелькин телефонпа предприяти ҫывӑх вӑхӑтра кал-кал ӗҫлессине ҫирӗплетрӗ. Вӑл хупӑнма пултарасси пирки сӑмах та ҫук терӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Александр Яковлев.